Horas ma, Tulang. Di hita hasuhuton marga Tampubolon. Dison ma hita angka amangboru. Sian i. Betul, betul. Di na mangkalashon pahompunta holan di bagasan tingki on. Di naung dialap goarna di ari naung salpu sian bagas ni Tuhanta. Laos mangihut di bagasan sadari on. Di na laho pasahathon ulos parompa hami tu pahompu nami. Amangboru, didok rohangku, boha, jolo sahat ma jo amangboru asa tor marsipanganon hita, tarsongon i ma pangidoan nami. Mauliate ma tulang. I do dengganna tutu. Di ulaonta i ma dompak tingki on. Digokhon nami do uju nami tu hamuna raja nami. Hulahula nami marga i. Dison ma hami mangkaroani pahompunta. Laos dison ma hamu raja nami pasahathon ulos mula gabe tu hela dohot borumuna. Laos dison ma hamu pasahathon parompa na togu tu pahompunta. Dison ma hamuna na manaruhon aek ni unte tu pahompunta. I do ianggo ulaonta raja nami, raja ni hulahula. Alani i jumolo do hami ro raja nami laho mandapothon raja i. Asa ro hamu sai mandapothon, laos mardalan ma annon. I ma di silas ni rohamuna i. Gabe jala horas ma amangboru. Nga tangkas hubege hami di situhu ni bohi ni ulaonta. Sada tene paduahon na ma. Olo. Dison ma tutu di na mangkaroani pahompunta, laos dison ma di na mangalap goarna sian bagas ni toru ni Debata. Suang songon i ma laos dison ma laos pasahaton nami ulos gabe, ulos horas tu hela nami dohot boru nami, mangihut ma tu parompa ni pahompu nami. Jalo do roha nami ni anak amangboru. Gabe tulang. Asa dos rohanta. Ala dison do di na mangkaroani dohot di na mangalap goarna pahompunta, molo sian hami hulahulamuna. Parjolo, jolo bohon hamu ma jo nian tu pahompunta, bariasa tu hami. Molo pahompunta raja nami, raja ni hulahula. Nunga gesek-gesek hami. Alai disangap ni raja i do hami ro, raja nami, raja ni hulahula nami, tulang. Ai do panjouonna i. Na pasahathon ulos mula gabe do hamuna tu hela dohot borumuna. Laos pasahathon parompa na togu tu pahompunta. Dison ma hamuna manaruhon aek ni unti tu borumuna dohot pahompunta. I do raja nami. Mauliate amangboru. Tajalo pasupasu sian hulahulanta. Di hamuna raja ni hulahula nami, tulang nami Manungkalit. Di na sorang pahompu di ampuan nami, i ma sipalumen ni Debata. Ro ma hami ombas tingki on, raja nami, raja ni hulahula, laho pasahathon tudutudu ni sipanganon na otik so sadia i. Ndang na martois hami raja nami, molo tung pe na marholit hami, laho na mangido tu jolo soto pahonia Amanta na martua Debata. Asa dohonon nai ma antong songon didok ni situatua. Bagot na marhalto ma i di agatan di robean. Horas ma hamu hulahula nami na marjalo. Hipas ma hami anakkonmu na mangalean. Sidok boti ma hami raja nami. Iba tutu. Tajalang ma. Hulahula nami, tulang nami saluhutna, lumobi ma di hamuna hulahula nami Manungkalit. Ma tarlumobi di hamu tulang nami, hulahula nami saluhutna. Molo tung do nuaeng jumolo hami na pasahathon, mangihut songon i nang di ampara sijolo nami hulahula ni pamoruonta, molo tung hami parjolo nai, adong parjolo parpudi, margomgom ma hamu ate parsidoli. Jadi, buat hamu sibuanta. Dison ro hami hulahula, di siala gomgom ni jolojolomuna di las ni rohanta. Jadi, jumolo ma jolo toto. Di bagasan tingki on ro hami hulahulamu, di na patuduhon las ni rohanta, tarlumobi ma pangkataion nami taon on. Di naung dipalumehon Tuhanta tu hamu, i ma palumeanna i, pahompu nami boru. Jala nunga tongtong diboan hamu tu bagas joro ni Tuhanta, di na laho pasurathon dirina tu bagas joro ni Tuhanta i, asa anggiat na gabe dohot ibana martoha di harajaon naung pinadari ni Debata. Laos mangihut di bagasan tingki on, di na laho pasahathon ulosmuna, ulos gabe, ulos horas, dohot parompa ni pahompu nami, na pinungka ni ompunta sijolojolo toru i. Di haroro nami songon i dohot hamu lae. Mansai baen situtu roha nami. Di siala ni balga ni roha nami, huboan hami na dison. Dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat, mangihut do indahan las. Asa anggiat tu joloan ni ari on, sauduran tu dolok hamu, sauduran tu toruan, tu tio na parnaeanmuna di tingki ulaonta pala di bagasan tingki on. Asa anggiat tu las na nang parhaluna, lumobi partondion di na ro di haroro nami, suang songon i nang di hamu angka amangboru nami saluhutna. Asa anggiat tutu tu angka ari na mangihut on, tu joloan ni ari on, sauduran tu toruan hamuna, rap dohot angka pomparanmuna. Jadi tung songon dia pe nuaeng, dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio, dohot hami na laho hamuna, songon nami, ndang na martois angka amangboru, ndang na marholit angka, molo tung pe na marholit di rasamu, martangiang hamu tu Amanta Debata, asa anggiat lobi umbalga sian on na laho pasahaton nami, na laho sipanganon hamu di anakkon nami. Asa dohonon nami anakkon ni situatua, asa bahat marhalto ma inna na dagatan di robean. Horas ma hamu saluhutna pamoruon nami na manganhon. Songon i ma hami hulahula na pasahathon, boti ma. Ima tutu. Silakan. Ai sampe. Santabi godang ma di hamuna saluhutna amangboru nami, namboru nami, lae nami, boto nami. Jadi tulang. Molo tung pe nuaeng di partingkian on, hela nami, boru nami. bula gabe dohot ulos parompa tu pahompunami. Unang manarita parbadan na partondimuna, adong ma angka na uli dohot tingki na uli haduan. Olo. Na boi tongtong hamu dohot ulosan nami. Songon i ma, Pak. Olo, Tulang. Jadi mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Di bagasan sadari on, di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, di naung manambuhon taon na buruk hita, taon 2025, taripar tu taon 2026 on, marolopolop, marlas ni roha hita, boi hita marhahipason, dilehon Debata do di hita ganjang ni umur. Boi hita pajumpang bohi di bagasan las ni roha. Dipinta di ulaonta di bagasan sadari on, di naung tangkas dipalumehon Debata di hamuna, hela dohot boru, i ma pahompunami, ianakkonmuna, borumuna, nunga diboan hamu tu bagas joro ni Tuhanta, di ari naung salpu pasurathon dirina tu pustaha ni bagas joro ni Tuhanta i. Las martamba muse silas ni roha. Digokhon dohot joujomuna rohami laho pasahathon ulos mula gabe. Didokhon angka ompunta sijolojolo tubu, ulos mula gabe ma on. Marmula ma di ho inang dohot di hamu hela, mamuhai ma antong buha bajumuna boru. Di tangiang nami tu joloan ni ari on, pintor martinodohon anak on muse, martinodohon boru muse tu angka tingki na naeng ro. Ro do bapa dohot oma, bapatua dohot angka ulaon dison nuaeng, laho pasahathon ulos mula gabe. Tung songon on pe rumang ni ulos na boi tarpasahat hami mangulosi badan na partondionmu marhitean pe sian hulahula. Anggo na mangulosi parbadan na partondion i Tuhan Debata do. Jadi bobosa martangiang tu Tuhan i, boi panjang umur, ro rejeki, imbur-imbur magodang on sibutet on tu joloan ni ari on paeteeton muna dua. Tung songon on pe ulos na boi, ulos mula gabemuna tu hamuna dua nuaeng hela dohot borunami. Las ma rohamu, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua i. Balintang ma pagabe tu munduan sitadoan, arimuna ma antong gabe tu joloan ni ari on, tangkas hubereng hami hamu masipaolooloan. Asa eme sitamba tua ma tu parindasi mailohon, Debata do sian tua, luhut ma antong hita on di parorot. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, hupasahat hami ulos mula gabe tu hamu, horas ma hamu luhut jala gabe. Pasahat hamu, pasahat. Taulutson ma. Sampulu ma. Jadi, nyon parompanda, Pung, sehat-sehat ya, panjang umur. Olo. Biar senang bapak sama mama sama opung ya. Olo. Panjang umur ma ho. Sai pintor martinodohon baoa ho, martinodohon boru muse. Asa martamba angka silas ni roha di hita saluhutna. Sai dao ma angka sahit. Sipanjang umur ma ho. Asa songon na nidokkon ni natuatua, dangka ni hariara ma inna tanggopi na gabe ingkon. Sitongka ma ho Butet, sai sehat ma panjang umur, sitongka ma ho panaek-naek da. Butet, ise tahe goarna si Leora. Parende i do. I do. Nangkin ma jo si Butet. Iya. I do. Jadi molo ulos na mangihut, sanjolo ma, ala na pasahathon parompa do hita di, ulos mula gabe nangkin songon i, i do. Pasahat ma. Harus pasahat ma. On saluhutna ndang boi dohot. Ala tong adong angka ulaon di huta ate. Sampulu, sampulu, sampulu ma baen. Tuson. Iya. Balik. Terus kamu pulang. Ya, ompung Sambalili. Martua. Ya. Iya. Oke. Sehat-sehat. Jangan nangis-nangis. Ro ho tu jabu, holan na marende tu jabu. Iya. Ini dari Ompung. Martua, Sampar Pangeran. Iya. On pe tong martua. Halo. Ada coba. Oke, apa, oke. Masuk dulu. Oke. Atur coba, atur. Las mangium ma hulahulanta na dison. I nama hatanta, kira-kira, aturan. Oh, baru. Roda Pangaribuan. Oh. Lewat. Ketepungan ini, nak. Jadi. Gabe, Tulang. Bere nami dohot inang boru. Gabe, Tulang. Dison ro do hami, tulangmu sian Balige, marga Napitupulu, na pasahathon dengke na mokmok, dengke sitonggi-tonggi, asa anggiat ma antong manumpak Amanta na martua Debata, dipasorhathon ma tu hamu angka na uli na denggan tu joloan ni ari on. Na di tingki ari na salpu i, nunga diboan hamu pahompu on tu bagas joro ni Tuhan i, sai anggiat ma i antong gabe goar sipajujur, goar ni na uli, goar ni na denggan, jala marmulia di bagasan goar ni Debata. Hupasahat hami ma dengke na mokmok on tu hamu, sai sahat ma hita jumalo panggabean, jumalo parhorasan, Amanta na martua Debata. Di pahompu on. Jadi di pahompu on diboan hami parompa, asa las ma antong roham tu joloan ni ari on, ditumpahi Amanta na martua Debata, asa tongtong di bagasan silas ni roha, sehat-sehat nang natorasmu, di na laho marboru-boru ho, Horas-horas ma hamu. Jadi hupasahat hami ulos on, ia na mangulosi tondi Amanta na martua Debata ma da boru. Jadi di hita saluhutna. Jadi songon i ma dipasahat hami parompa ni pahompu on, songon hata ni natuatua ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat dipasahat hami ulos, sai sahat ma hita jumalo panggabean, jumalo parhorasan. Ima tutu. Mula sai anggiat ma antong marmasa Amanta na martua Debata di hami angka ianakhonmu, raja nami, raja ni hulahula nami saluhutna. Nunga tutu ro raja i manaruhon dengke sitiotio dohot pasahathon ulos mula gabe tu hela dohot borumuna nang parompa na tubu tu pahompunta. Asa anggiat ma antong Amanta Debata na pasahathon i di hami saluhutna. Asa songon nai ma antong di las ni ari, ulos nai ma antong nang di kali ni ari, raja nami, raja ni hulahula. Dohot pir tondi na pinasahatmuna. Asa pir ma pongki, gol-gol pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna, luju-luju ma nang angka panamotan. Ima. Songon i ma hata pandohan sian hami, raja nami. Tauduti ma ulaonta, marsipanganon ma hita. Jadi di hamuna parhobas nami, hobasi hamu ma hami sipanganon i, asa marsipanganon hita. Raja nami, raja ni hulahula nami saluhutna, hulahula nami Manungkalit, nang di hamuna tulang nami na pitu pulu, songon i nang di hamu saluhutna, hulahula nami di angka na marhahamaranggi. Di sipanganon na otik sian na martua i hami, raja nami. Laho na mangihut dohot ni Amanta na martua Debata, asa dohonon nai ma songon nidok ni situatua. Siingkik na siomba holong ni ruma, tung songon i pe na tuka, patungguan ma na pinasuna, sidok boti hami raja nami. Ima tutu. Huboan hami do dengke na parumis, dengke sibutulun do i datas. Asa anggiat tu joloan ni ari on dipinta ulaonta, saudara-saudara hamu, anggiat tu las nami dohot parbaran na lupa terima. Tung songon i pe na tupa angka amangboru, huboan hami do. Asa dohonon nami songon na situatua. Asa bagot ma mangan hita tarian. Horas saluhutna, angka nami, songon i ma hami na boti ma. Ima tutu. Songon mual tu na mauas, songon alogo na lambok. ginjangki, nang na saarsakki, molo huabing ho borungku hasian. Nang di pinggan udang, di gadang las di ari i au hasian. Hutaon do inang, huula do inang, humongkop ho borungku hasian. Ingkon sonang do ho hubaen mandalani ngolumi. Na satolak di gogongki, marmudumudu ho. Burju ma ho inang, boru panggoaranku. Hipas ma ho inang, on tondingku, marsogot haduan tu ho do au mangalualu di hatuaonki. Marlas ni roha ma hita tutu, i ma di na mangkaroani hasosoran ni pahompunta. Nang di ulaon adat na pinasahatmuna raja nami, raja ni hulahula, i ma na pasahathon ulos mula gabe tu anak dohot parumaen nami, nang pasahathon parompa na tubu tu pahompunta. Dipatupa hami tutu sipanganon na otik so sadia i. Asa anggiat ma marpamasa martanaon tu Debata di hami saluhutna raja ni anakkonmu. Asa bagot na marhalto ma tutu di hata di robean, horas ma hamu saluhutna hulahula nami nang raja ni tutur nami na manganhon, hipas ma hami na mangalean. Jadi tio-tio do inda las na pinasahatmuna angka raja nami, tulang. Nunga bosur hami manganhon. Di bibir do ia angka dona, di tolonan do ia anggo daina, dengke sitiotio, dengke simudurudur na pinasahatmuna tu hami. Mokmok ma hami tu manganhon, las ma roha nami mangan inda las na pinasahatmuna i. Asa paborhat ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasidangkan i dope tutu. Sipaeneang holiholi, sipaulak hosa loja di hami angka ianakkonmu, di na mangulahon angka ulaon nami. Sai anggiat ma antong marhitehite tangiang ni hulahula i, dipasupasu Debata ma na niula ni tangan nami dohot na niula ni pingkiran nami, asa boi bagasan i laho patupahon nami, ni laho panganon ni hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Sidok boti ma hami raja nami, asa anggiat ma antong sahat-sahat ni solu ma i tutu sahat ma tu sampean. Nunga be sahat be. I ma ulaon na pinasahatmuna ulos mula gabe dohot parompa na tubu tu anak dohot parumaen nang pahompu, sahat ma hita saluhutna, horas jala gabean. I ma tutu, amang. Suang tapuji Tuhanta, apala di bagasan ombas on, ala sidok dengke ni basa ni roha boi hita pajumpang di bagasan las ni roha, tarlumobi ma di taon parasian naung pinasahat ni Tuhanta apala di bagasan ombas on. Disi tapargolta parpunguanta tu apala di bagasan tingki on. I ma di naung dibasabasahon Tuhanta pahompunta di hamuna, dipalemehon Tuhanta di angka ari na lewat. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, imburimbur magodang ma ibana tutu tu angka ari na mangihut na laho parmudumuduanmuna. Mangihut tusi nunga dialap tutu goarna, dipasurathon dirina tu bagas joro ni Tuhanta na gabe dohot ibana tu surat sahat na badia i. Asa anggiat dohot ibana tutu partohap di ari on naung pinarade Debata. Imburimbur magodang ma ibana tutu di na mambuat goarna. Asa anggiat tu pengpengna ibana imburimbur magodang tu joloan ni ari on, pengpeng saur matua muna. Saluhutna amangboru nami, paihutihut palemehon Tuhanta na tu hamuna, laos mangihut disi di bagasan tingki on, di na pasahathon ulos mula gabe ma hami tutu tu hela nami dohot tu boru nami, mangihut ma dohot parompa asa anggiat mangompa anak, mangompa boru tu angka na mangihut di tamba na holong na pinasahat ni Tuhanta tu joloan on di hamu. Tung songon i pe nangkaning angka amangboru, di na padapothon nami di hamu. Huboan hami indahan las dohot dengke na porongis. Anggiat ma tu las ni parbaloanmuna saluhutna, tu porongisna tu angka ari na mangihut on. Asa dohot nami somba ni situatua, asa sintin somba i na mangihut on. Sipanganon na sadia na huboan hami tu hamuna angka amangboru na panganonmuna. Sai anggiat ma manumpak Amanta na martua Debata di tamba di hamu pasupasuna. Laos mangihut disi dipasahat hamu tutu sipanganon na tabo. Nunga tangkas hupangan hami, hupasahat hami. Mahat-mahat marlompan so bosur marsipanganon. Di siala ni angka amangboru, asa dohonon nami songon dohonon ni situatua. Asa di hamu ianakhon nami, ali ni sipanganon angka na sahatmuna tu hami, anggiat ma marlipat ganda i dipasahat Debata tu hamu, tu angka ari na mangihut on, na niula ni tanganmuna nang na niula ni pingkiranmuna dipasupasu Tuhan. Asa boi tutu di angka ulaon silas ni roha tu angka ari na mangihut, boi hita marlas ni roha songon na marpungu di bagasan angka las ni roha. Songon i ma sidohonon nami tu hamu angka amangboru nami, boti ma. Gabe tulang, urupi raja i ma. Jala nunga tangkas didora amangboru, rada pola marsalisi mula di angka di daerah Hutaraja naeng dohot di Humbang on. Mula molo ala tangkas di sintuhu ni ulaonta, ala na tangkas nangkaningan nunga tahalashon di las ni rohanta di bere nami angka ompu nami dohot na hupasahat hami parompuan. Alai i do adat ni ompunta sijolojolo tubu di na pasahathon ulos gabe ma mula gabe tu hela nami dohot boru nami. Pola ra amangboru, badia ma ruhut ni adatta i, songon na taulahon di adat na balga i, tarsongon i do ra amangboru pardalanna. Poso ra hamu raja nami. Panutup raja i ma. Ia huhut cocok hami amangboru. Olo tulang. Sarupa do adatta i, babar jolo baen hamu jo pola tu bona suhut. Ia songon on do tulang, ndang pasti pamotongon i. Gabe jala horas. Olo. Ndang hamu muse tu pamatang. Langka ma muse so tu tulang ma. Tulang Sihombing. Langka ma muse tu paribanna. Mambaen asa hatop jala ringkas, kan? Pintor baen ma haha ni pamarai nangkin piga. Dua nai. Parbatang dohot Abang Desti. Jambar ni Abang Desti. I do dohot Bapak ni si Rikri. Ah, itu. Sada, dua, tolu. Tolu. Tolu, no? Oh, itu tolu masuk 10. Oh, iya. Tolu. Itu. Parjolo ma tu angka on. Saling mangalean, saling mangalean. Hana sudah membagi. Baru tu hami ma. Sarupa do ia. Tu angka kapal muse. Baru tor tu anak ma, asa tor hatop. Sekali. Baru tu so. Di ujung ma sannai. Ya, sujud. I do. Jadi, mauliate ma, antar i nama ra molo tu anak nami tor tu pomparan ni ompunta Sibatuon ma dua. Sampai hamu ma dua. Sada tu son, sada tu san. I do. Olo. Baru nama tu pomparan ni Ama Nito. Tu anak on, jalo, jalo. Ya, tu abang on. Adong dope? Oh. Bapak si Boy. Marsiborongborong, dua i. Dohot paninduan. Ayo. Abe. Oh iya, makana rokok dua. Dohot angka si paninduan, parsihendai. Parsiaro. Oh. Adong dope, adong dope ya, anak. Naruh tinggal. Ayo, cukup, ya. Pasahat ma tu boru. Ate nangkin. Nai aha i? Ise nangkin i? Nai aha, ise nangkin i? Siapa i? Siapa be nangkin tu Sarubatu, parlompo hami, Siapuda. Na martogi i. Ai sai martangkuling do. Ini waktu apa ya, menurutku? Kalau kita sudah lupa juga. Eh? Ai jalo tu Pung Sumetra? Enggak. Bara. Anya. Ada apa, Be? Tu boru nami na matua kan, siapa, Pak? Isi do anak isi ni. Piga ma i, tor. Piga anak kita ya, 11. Tu tulang nami. Tu tulang Sitanggang. Tolu. Di sana nasida. Jadi songon on, amang boru. Alai halangan na uli do dongan tubu ni hulahula nami, tulang nami Sihombing. Ala dipasahat nasida do nangkin tong silua nasida. Adong do piga i. Ai si be. Adong do be na hurang. Alengkap be. Molo nga singkop be ina mara. Mauliate. Songon i ma nang tu hulahula na pitu pulu. Haha parhundul nami. Ahu ma manggorahon. Aha doli. Pomparan ni Ompu Moses, saudara lain presiden. Sada, sada. Sada. Tu boru nami, Sitasoit. Tu pomparan ni Ompu Raja Simangunsong na adong di huta on. Gabe jala horas. Tu Marbaung. Gabe jala horas. Pardede. Boru na pitu pulu. Boru Simangunsong. Gabe jala horas ma saluhutna. Songon i ma panggoraon sian hami. Mauliate ma. Jadi nang songon i do tu tulang nami Sianipar. Apala holan on do ito. Sipajar. Pasahat jo tusi. Dison do kan? Sipajar. Piga tulang, piga tulang. Sada. Sada do. Pasahat. Tunggal deka. Oh, do. Rosor, rosor. Sini, Bang, sini. Do. Pasahat. Iya. Si Bandung Kuning. Antarina orang lima. Iya. Oke. Oke. Di bagasan ombas on, siala tongtong di bagasan parpunguanta, di bagasan las ni roha, jala di bagasan sonang ni roha sian Tuhanta i. Sian hami hulahulamuna, jumolo ma jo hupasahat hami tu hamuna ianakhon nami. Di bona taon on, di taon marasirohaon, naung pinasahat ni Tuhanta Tuhan tu hita saluhutna, selamat taon baru ma di hita. Di hamuna, jumolo dohonon nami, di hela nami, dohot iboto nami, dohot di bere nami. Di hamu lae, dohot di hamu ito. Nunga tung tangkas las ni rohanta, apala di bagasan ombas on. I ma di bere nami, parumaen ni Tuhanta tu hamu. Anggiat ma tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhan ma hamuna di na mangula-ula muna. ditambai di hamuna gogo nang di angka hahipason. Asa anggiat margogo hamu lae. I ma di na parmudu-mudu, molo i ma Tuhanta, i ma berenami tu hamu. Molo na salaon ni on dibaen tong lae, dua dope hamu. Sonari lae dohot ito, atap be tanggung jawab. Anggiat ma dipargogoi Tuhan hamu laho parmudu-mudu. Berenami ma panggabean Tuhanta tu hamu, imbur-imbur magodang ma ibana. Di na mambuat goarna naung dijalona, naung pinasahat ni amana na gabe dohot tu pusta hangoluan i, marhite-hite naposona di bagas joro i. Asa anggiat ma tutu goar sipaheheton i, goar sipajuajuon, donganna ma i pengpeng saur matua, imbur-imbur magodang ma tu angka ari na mangihut on. Tung songon dia pe di haroronnami nangkiningan, di na mandapothon hamu. So tung manarita barangmuna di ulu partajonmu, alai dipinta ulaon tanggung jawab, anggiat ma lam ditambai Tuhanta di hamu pasu-pasuna tu angka ari na mangihut on. Hupasahat hami tu nangkiningan, hupasahat hami tu nangkiningan. Ulos mula gabe, anggiat ma dipinta ulaonta di bagas sadari on, marulaon mula gabe, marhula horas di hamuna, ianakhonnami tu angka ari na mangihut. Jadi tung songon dia pe nangkin parompa na hupasahat hami, anggiat ma tutu i mangompahon anak, mangompahon boru di ari haliatanna dipasahat Tuhanta tu hamuna tu angka ari na mangihut on. Horas ma hamu torop, laenami dison, di na laho parmudu-mudu berenami. Suang songon i ma di hamuna raja ni amangborunami. Anggiat ma tutu pengpeng saur matua hamu angka amangboru. Tu joloan ni ari on, di na laho mangajar-ajari ni on, laenami dohot ibotonami on. Asa anggiat tutu boi martanda songon sipatudu songon dalan i tu hamuna tu angka ari na mangihut, dipinta ulaonta di bagas on. Pengpeng saur matua ma na boru, amangboru, laho parmudu-mudu sude saluhutna na mangajari ianakhon amangboru, amangboru ate. Suang songon i ma nang di hamuna amangborunami di na marhahamaranggi. Mansai las rohanami, tangkas hamu tutu rinding di na laho masiparuaruan, masiajar-ajaran di punguanta apala ulaon las ni roha di bagasan tingki on. Anggiat ma tu sadana hamu saluhutna tu angka na mangihut, asa dapot angka silas ni roha di hita saluhutna. Jadi songon i pe di haroronami mandapothon hamu angka amangborunami, amangborunami. Tung mansai las ma rohamuna, anggiat ma lam ditambai Tuhanta di hamu pasu-pasuna, dilehon di hamuna gogo, dilehon nang dohot hahipason tu angka na mangihut on. I pe asa dohononnami songon nidok ni situatua, siboto ma amangboru. Asa indahan sipailot ma i, emes na patua ma i na indahan sipailot. Debata do silehon Tuhan, saluhutna ma hita diparorot. I ma tutu asa sahat ma solu, sahat ma tu bonteanna. Nunga sahat ulaonta di bagasan las ni roha di bagasan tingki on, sahat ma hita horas jala gabe. Boti ma. Jadi molo ahu do, molo dung simanungka i, tulang ma ahu. Alai molo Tampubolon, ndang boi ahu mangalentas. Ai tulangku do, tulang bolonku do Tampubolon. Jadi molo ahu na mandok, berarti si Butet ma. Anggiat ma, ala nunga manjalo goar si Butet sian bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma dilehon di si Butet ganjang umurna, sai ditambai Tuhanta pasu-pasu nang di ibana. Ba songon i ma hata sian ahu. Ai ndang boi ganjang hata sian ahu, ai hulahulangku do tong Tampubolon. Mauliate. Di dongan ni bagasan on, di parompa, nang di bere ni boru niba. I ma di na mangalap goar anak hanami nang si Butet sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma tutu goar na nialap ma i nangkin sian bagas joro sipajujuonta nami. Ganjang ma umurna tu joloan on, si Butet na tu atasna ma ibana. Jadi mauliate ma nangkaning nang di dongan ni baoa muda, nunga untuk hami mangan, marlompang nangkaning di bantangmuna, na di siala di pahompu on na mangalap goar nangkaning. Jadi songon i ma nangkaning boru, di na mangalean parompa hami nangkaning tu si Butet. Sai martuduhon baoa ma martuduhon boru tu joloan on. I ma na laho dohot sipaihutihutanta. Bangki ma, jadi songon nidok na umpama ma dohononku. Nangkaning sitorop ma tanggoman ni enton. Nunga dilehon Tuhanta on si Butet on, sitongka ma pangihiton. Simonang-monang ma. Hita saluhutna, tarlumobi di hamu ampara sidoli nami Simanungkalit, tanda do hita tutu sisada boru, dipasahat Baen i ma di na pasahat ulos parompa tu pahompunta. Jadi di hamu lae nami dohot iboto nami, sidohonon nami tu hamu, penggeng saur matua ma hamu. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan, asa boi di na laho parguru-guru sude angka pomparan muna on, sipas-sipas na nang pamatangmu. Suang songon i ma nang di hamu na dua. Nunga gabe sada ama dohot sada ina hamu. Sai tongtong ma dilehon Tuhan i tutu hahipason tu hamu, asa boi di na laho parguru-guru boru na palobean ni Tuhan i tu hamu. Sai anggiat ma tutu sehat-sehat ma jala horas-horas. Suang songon i nang di pahompu di ari naung salpu, di minggu na lewat, nunga manjalo goar tutu pahompu on sian bagas joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma i antong gabe goar sipajoujou, goar saur matua ma i tu ibana, jala sitongka ma di ibana di anggo na panahit-nahiton. Jadi na iuruphon tu hamu songon na didokkon ni hata na umpasa tu hamu na dua. Asa tangkin na huallang na ingkon sada na uli. Sai tutu tong di hamu anak partahi ulu barat dohot boru na parnas jala pareme. Suang songon i nang di pahompu, sai anggiat ma tutu gabe haroan na uli on, haroan na denggan, jala martinogu ma martinangi Amanta na martua Debata, sai dipasorangkon ma tu hamu muse ibotona tu taon-taon na naeng ro. Boti ma songon i, sahat-sahat sian di jolo ma, sahat tu bontean, sahat dipasahat nangkiningan ulos parompa tu pahompu on, sahat ma hita jumalu panggabean, jumalu parhorasan. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Tuhanta, mauliate ma nang di Tuhanta. Marolopolop jala marlas ni roha do hita di bagasan tingki on. Di siala dilehon Debata di hita las ni roha, dilehon do di hita hahipason, boi hita pajumpang angka na marhula marboru di bagasan dame dohot di bagasan engkel nang di bagasan las ni roha. Jumolo pinasahat hata on tu hela dohot tu boru, songon na nidok ni dongan nangkin, nga tamba sibutek di tonga-tonga ni keluargamuna. Molo na sai laon, holan hamu na dua dope. Boi rap tusan, boi rap tuson. Anggo saonari, nga adong tanggung jawab. Dilehon Debata tu hamu silas ni roha, na gabe laos partanggungjawabhononmuna. Lam bergiat ma hamu bekerja. Tangiang nami, dilehon Debata di hamu jumolo hahipason, gogo dohot tiur ni pingkiran. Molo nga dapot i, tiur ma dalan sidalananmuna. Tung tu dia pe hamu laho mangalului angka riziki, sai didongani Tuhan ma pardalananmuna. Dilehon antong di hamuna hahipason, asa marhahipason hamu laho mansari, tarlumobi ma parmudumuduhon pahompu on Sibutet on, asa boi haduan sahat on tu angka silas ni roha dohot tu angka halomohon. Sai Debata ma na patiurhon dalan sidalananmuna tu julu dohot tu jae, laho mandiori ngolu siganup ari ate. Tung songon on pe nangkin parro ni bapa, hami angka bapa, angka inongmu dison, paribanmu, jangan berkecil hati. Ai na ra hami pe rohamu tu jabu, tangkas do hita mangkatai, ala torop ulaon tong nang di huta. Jadi aturanna godang hian do uluran ni bapa dohot oma, alai on ma jo huroha yang terbaik di partingkian on, las ma rohamuna ate, hela dohot boru. Penggeng saur matua. Laos Sibutet, si Leondra, panjang umur, gabe goar sipahehetheheton i. Ala nga dialap ho goarmu tu bagas joro ni Tuhanta ate, Leondra, panjang umur ya. Unang cengeng, asa boi oma dohot bapa mansari ate. Iya. Songon i ma di lae nami dohot iboto nami. Panjang umur ma hamu ito, lae. Laho parmudumuduhon saluhutna angka pinomparmu, hubereng hami do di las ni rohamuna. Sai tongtong do minar bohimuna laho mangadophon hami hulahulamuna. Mulai dungkon di saut boru nami gabe paniaranmuna, mansai las roha nami. Sai hubereng hami engkel hamu, berarti tung so adong do na hurang. Anggiat ma di parhundulmuna on di penyambutanmuna on tu hami, las rohanami, ba ditambai Debata ma di hamuna panjang ni umur, molo tung adong angka na minas na mohop di pamatangmuna, tanggal ma i songon i na lam pinggul na niboto hamu, sai dilehon Debata ma siganjang umur hamu, asa boi berengonmuna angka panggabean di gellengmuna tu joloan ni ari on. Tung songon i pe nangkin lae ito, na boi tarpasahat hami, sotung manarita parpadanon nang partondionmuna, sai adong ma ulaon haroan marharoan tu joloan ni ari on, asa boi undinna sian i muse patupaonnami na laos pasahatonnami tu hamuna saluhutna, laenami dohot ibotonami ate dohot lae ate, panjang umur ma hamu. Songon i hubereng hami tu tingki hamu angka nomor mantu, masiajar-ajaran do hamu. Ndang tingkos loas sapontong dongan tubumuna maila na mangulahon ulaonna. Sai matua diajari hamu do, anggiat ma antong penggeng saur matua hamuna saluhutna angka pinompar ni amangborunami tu joloan ni ari on, dipadao ma angka parsahiton, sai dipajonok Debata ma angka silas ni roha, dilehon rejeki di hamu, asa boi dinding hamu sahali on laho mangulahon angka ulaon las ni roha, tarlumobi ma mangadopi angka hulahulamuna. Nangkin dihuti angka inanta dohot tulangmuna do, i ma boras sipir ni tondi. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna ianakkonnami, lujuluju ma antong angka pansamotan. Dung na dipasahat nangkin i ma ulos parompa ni si Bute, si Diondra, anggiat ma mangompahon anak i, mangompahon boru i tu joloan ni ari on, asa lam martamba angka silas ni roha, ganjang barita gabe antong, ganjang barita horas di hami, tarlumobi ma di hamuna keluarga besar ni Tampubolon. Nunga nangkin dipasahat hamuna i ma indahan las juhut na marsaudara dohot aek sitiotio, nunga mahap hami manganhon i, jala sagat hami marlompan dohot minum aek sitiotio i. Anggiat ma antong i dipasahat Debata di hamuna tu joloan ni ari on, manang tu dia pe hamu mangalangka. Dohonon ma songon na nidokkon ni natuatua, pinantikhon hujur ma tanggo tu topi ni tapian. Tusi antong hamuna saluhutna ianakkonnami mangalangka, tusi hamu dapotan angka parsaulian. Laos songon i ma nangkin di dengke na mokmok dohot indahan las na boi tarpatupa hami na laho panganonmuna. Tung songon i pe, nga sauduran ma hamu tu dolok, sauduran hamu tu toruan, tumpahon ni Amanta na martua Debata, asa di na laho mangalului angka siluluan hamu tu joloan ni ari on, dapot na nijalahan, jumpang na niluluan, asa lam martamba angka silas ni roha. Dohonon ma songon na nidok ni natuatua i, asa bagot do antong na marhalto, dolok do onggo na marrobean. Tung songon i pe dengke nangkin na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Debata ma antong onggo na manggohi pasupasuna. Antong bohannami ma songon hata ni natuatua na mandok, palintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma antong gabe, ala tangkas do hubereng hami hamu masipaolooloan. Asa aek marjullakjullak ma, marjullak sian toru ni batu, jullakjullak ma i binahen ma tutu i tu tabutabu, di hata na uli, di hata pasu, naung pinasahat ni saluhutna angka na marholong ni roha, tarlumobi ma hami hulahulamuna, ampunmuna ma i antong boanonmuna, tongon martonga ni jabu. Asa naung 17 ma i tu juma di 18, tung songon i pe di hata na uli, hata denggan, hata pasu na boi tarpasahat hami, ampu hami ma i martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras, leleng ma hita mangolu sahat ma tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Botima, sidok boti ma hami amangboru. Parjolo do tu Amanta Debata na basa i, siala di parpunguanta apala tingki on, i ma mambahen parompa ni anggi niba si Butet. Sian hami boru mandok mauliate do di hamu saluhutna hulahulanami, Simanungkalit, Napitupulu, Sianipar dohot Nababan, suang songon i marsiajar-ajaran ni ontangan ni raja ni hulahulanami. Hatanami ndang lobi sian hata mauliatehon, tung pe mardalan hasian hita annon sian bagasnami on, anggiat ma tutu Tuhan pasahathon angka di pardalanan, dipadao sian hita angka abat-abat. Jadi sian hami boru, mauliate godang ma sidohononnami, mauliate. Jadi, di hita na marhaha, terus marhaha, jadi di ulaon na marlas ni roha di bagasan tingki on, Jumolo tama tadok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i, di bagasan ari na tiur, minggu na badia, di bagasan tingki on, taon na imbaru na pinasahat ni Tuhanta di hita di bagasan tingki on, anggiat ma gabe taon parasirohaon, marhitehon di angka ulaonta, marhinorhon ma pasupasu tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma di hamu saluhutna angka hulahula nami, tulang nami, saluhutna na ro na iontang nami na di bagasan tingki on. Nunga godang angka hata pasu na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi ma tu boru dohot hela, nang songon i pahompu. Anggiat ma tutu manjangkon tondi nang badan nasida. Asa songon nidok ni situatua na mandokkon, asa habang ninna rabaraba tu dangka ni sitabotan. Manjangkon ma ninna badan, nang manjangkon ma tondi. Tarlumobi di boru dohot helamu nang pahompumuna. Asa aek ma julak-julak ma ninna, julak-julak na i binahen ma i tu tabu-tabu. Hata pasu, hata gabe na pinasahatmuna, lumobi tu hela dohot borumu nang pahompumu. Ampuon nami ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Songon i pe songon hata pangampuon sian hami na mardongan tubu, pinasahat ma tu hami suhut. Jadi, parjolo sahali tongtong ma hita mandok mauliate di Amanta Pardenggan Basa, ala adong do hita hipas sian bagasta be ro tu bagas nami on di bagasan las ni roha. Tongtong ma hami mandok mauliate tu angka hulahula nami, hulahula Simanungkalit, Napitupulu, Sianipar, Nababan, dohot angka aleale nami, nang songon i tu dongan tubu, horong ni bapa, nang songon i angka boru dohot ibebere. Mauliate godang do dohonon nami tu hamuna di sada haradeonmu, di sada pangurupionmuna tu hami. Sai dilehon Tuhan ma tu hita angka ganjang ni umur, las ni roha, nang songon i angka hasehaton dohot angka tiur ni pansarian tu ari na naeng ro. Songon hata ni natuatua mandok, jumadi sampulu pitu ma tu jumadi sampulu ualu. Hata na uli, hata pasu, hata gabegabe na pinasahatmu tu hami, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Sahat-sahat ni sori ma sahat tu bontean, leleng ma hita mangolu jala tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Angka tulang nami, siala di haroromuna tulang, mauliate hupasahat hami. Marnilangka hamu di anggi nami laho marulos. Jumadi sampulu pitu ma jumadi sampulu ualu, hata na uli, hata na denggan, sai unang mamungka, sai unang mamosing. Ampuon nami ma ho martonga ni jabu. Jadi, na batu ma. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala dilehon di hita hahipason, ganup marsada-sada, i ma sian taon na buruk tu taon na imbaru. Di bagasan taon na imbaru on, i ma naung manjalo pandidion pahompu, i ma di ari Minggu na lewat, jala di bagasan sadari on ma tutu ro hamu angka hulahula nami, songon i tongtong tulang nami, dohot sude dongan sahuta, dohot angka aleale, i ma na laho manjalo ulos pahompunta, pahompu nami. Sai anggiat ma tutu dibasabasahon Tuhan muse songon tangiangmuna i, i martinuruhon anak, martinuruhon boru tutu. Parhitean do tutu ulos i dibahenmuna, anggo na pasahathon Amanta Debata. Sai anggiat ma martinangi marbinege Amanta Debata, sahat ma i tu ianakhonta angka amang dohot angka inang. Songon i tongtong di anak nami. Dibereng hamu angka hulahulanta, i ma na ro, las ma rohanta, las ma rohamuna. Marsitangiangan ma hita, unang hurang na ningkas na songon on bagi hita, hita na martondong. Sai anggiat angka marsihubungan hamu di angka na denggan, di angka silas ni roha, molo so tarbahen iba ro ni hubungan, panoman nanggo angka ulaon tumpak bagi hamu manang na dia pe silas ni roha, i do pangidoannami sian natuatuamuna. Songon i tongtong ala na jonok do hamu lae dohot hamu inang sian Pekanbaru. Molo boi singgah jo hamu nian nanggo pala saborngin di jabu ni gellengmuna manang di jabunami. I ma pangidoannami. Ala dao jonok do hita. So hea hita jumpa mulai sian pesta, on dope jumpa. Nang sai hea tingkian sogot taba. Adong angka barita las ni roha. Tapi haru iba mardalani tu Pekanbaru, naeng do hita boi jumpa. Suang songon i ma tongtong parhitean di bagasan sadari on. I ma na manjalo ulos manang na ulos parompa pahompunta. Dison do hita sempat boi angka mangkatahatai nian. Alani di na laho mulak pe hamu, manang andigan pe hamu laho mulak, Tuhan ma mangaramoti hamuna. Songon i tongtong hami gellengmuna na dison on. Songon i tongtong di hamu laenami dohot tulangnami, dohot tulangnami sian ipar Nababan Napitupulu dohot sude rombongan. Mauliate godang ma didokkon hami di bagasan bona ni taon on. Sai anggiat ma taon on taon na imbaru ma di hita saluhutna, angka na markeluarga dohot di sude ianakhonta manang na di dia pe, marsitangiangan ma hita angka ma, asa anggiat sahat angka pasupasu na naeng silehonon ni Tuhanta tu hita. Dipadao ma angka abatabat dohot angka parmaraan. Molo dibereng do songon angka taon na lewat, songon i tongtong di bagasan taon on, tung godang do angka abatabat. Alani molo tapasahat hita dirinta tu Amanta Debata, sai asi ma roha ni Amanta Debata, sude dijangkon ma i tu badan dohot tu tondinta. I ma suang songon i ma tongtong na dipasahatnami manang na dipatupa ni ianakhonmuna songon juguk na marsaudara. Las ma roha ni ibana, las ma roha ni tondimuna manganhon i. Ndang ala ni holit, molo tung ala ni holit do angka amang dohot hamu inang, sai tamba ma na ni holit asa boi haduan undenggan sian i baenonta. Songon i tongtong ulos sitorop rambu dohot parbue pir, i ma dibaenmuna marhite pahompunta. Pir ma tutu pongki dohot bahul pansamotan. Pir ma tondi ni pahompunta tu joloan ni ari on, lujur-lujur ma pangomoanna. I ma tutu. Songon i ma tongtong hata umpasa na dipasahatmuna tu hami, songon hata ni natuatua na mandokkon: Tutu ma inna anduhur, tio-tio ma lore. Hata pasupasu gabe, hata pasupasu horas na dipasahatmuna, sai unang ma muba, unang mose. Horas ma i. Pasupasu lehononmu, i do bagabaganami, songon angka undang ni sahat tu Ama ni tingki. Nang Tuhan, nang Tuhan, pakekeon i Tuhan. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Gok pujipujian dohot hamauliateon ale Tuhan, dison ma rohanami na pungu tu adopanmu apala di bagasan ari on. Ala tongtong do ale Tuhan, pangkilalaon hami asi dohot denggan ni basam, naung taripar tu bagasan ngolu nami ganup marsadasada, tongtong dilehon Ho di hami hahipason. Tarlumobi ma ale Tuhan, apala di bagasan tingki on tangkas sian panutuanmu, i ma parpunguan nami ulaon las ni roha. Di siala ni angka naung salpu ale Tuhan, naung dipalumehon Ho sada dakdanak boru, i ma tu ianakhon nami, laos mangihut ale Tuhan, di na pasurathon dirina tu bagas joro, asa dohot ibana ale Tuhan na tarsurat di pustaha hangoluan i. Alani ale Tuhan, tongtong lean ibana ganjang ni umur, lean tumpur magodang. Mangihut tusi ale Tuhan nang di ulaon nami silas ni roha, di na pasahathon ulos gabe hami ale Tuhan tu ianakhon nami. Alani ale Tuhan, parhite tu hami, alai anggo na manahap pasupasu ale Tuhan, Ho do na tuk pasahathon i tu saluhutna. Di siala ni i ma ale Tuhan, nunga Taruli hata, taruli las tangan hami saluhutna, naung masipaonean rap dohot ianakhon nami. Alani ale Tuhan di saluhutna hata pasuan, hata naung pasahat hami tu ianakhon nami. Tongtong ale Tuhan pasahat tu nasida, asa anggiat ale Tuhan, tu angka ari na mangihut, dapot angka silas ni roha, jala taruli nasida di pasupasu na dihirim ni roha nami. Suang songon i manang hami na punguan saluhutna ale Tuhan, tongtong mangido tu adopanMu, asa Ho ma tongtong na mandongani hami saluhut ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan di ari naung pinasahatMu, na naeng sidalanan nami, tongtong tangatangan parngoluon nami ale Tuhan. Lean gogo nang dohot hahipason, lumobi ma ale Tuhan teor pingkiran di hami, asa tongtong ale Tuhan, di siala holongMu dohot di pasupasuMu naung taripar tu hami, gabe lam mananda hami, gabe lam tau hami ale Tuhan mandok mauliate tu adopanMu na badia. Antong ale Tuhan, di na laho sungkun i ma parpunguan nami di bagasan ombas on, tongtong pasupasu hami ganup di pardalanan ni ngolu nami. Suang songon i ma ale Tuhan, di na naeng mardomu sirang hami sian tonga ni inganan ni ianakhon nami on, tongtong hami mangido tu adopanMu. Dongani hami di pardalanan jala joloani hami ale Tuhan. Taruhon hami ganup sahat tu ujungujung nami di bagasan hahipason, pajumpang rap dohot keluarga nami. Suang songon i nang ianakhon nami na pinjolo hami ale Tuhan di bagasan. Tongtong dongani nasida ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangarajai roha dohot pingkiran nasida, asa anggiat ale Tuhan tongtong taruli nasida di pasupasuMu, dapot silas ni roha dohot sonang na sian Ho i. Antong ale Tuhan, nang di na laho molo pe hami antong, tongtong ma Ho na mandongani ganup marsadasada. Alai ale Tuhan, na marlaok dosa do hami maradophon dongan nami jolma, tarlumobi ma maradophon Ho. Jumolo hami urasi sian angka dosa nami, asa naeng tama hami ale Tuhan dohot hata ni pasupasuMu. Jala tangiang pujian nami holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita sadari on marsogot ro saleleng ni lelengna. Amen. Horas hita saluhutna.